gɔaa. Dɔ̱ŋ cia jɛ nɛn dan riɛk dan ci tuɔɔk. Ɛnɔnɔ riɛk dan ci tuɔɔk kä Makɔt. Okay. Puc ruaacni ci mɛn ca lar yɛ. Ruaacni thilɛ mi ka lar. Kɛn nyiŋ bär. Mɛn dan go̱r kɛn ɛ mi di̱i̱t. Kɛn bär ti kɛn plan da̱ŋ ŋuan ti ci kɛn kɛ la lät. Kɛn Nuäärä mi wee kɛn la ci kɔn kɛ bi luɔ̱ŋ kɛ jek. Nuäärä ti guäth ba kɛ jek thi̱n. Mi nhiam, Makɔt ci kɛn a mention, ci kɛn Itaŋ ci kɛn a mention, Pul Daŋ ci kɛn a mention. Ci kɛn guäth tɔ mi kɛn na wä nyan. Ca na bi nyan jiw. Kɛn ɛ piny duk. Duni ɣöö tämɛnɛ kɛn gaatkun ala gaat Nuäär la ruac kɛ kui̱dun te. Ci yɛn kul liŋ jiɛk la cɛ lät ci thilɛ kɛ lät ti kɔ̱kiɛn ti lät kɛn kɛ rɛy tɛɛkädiɛn. Kä ɣöö kɛ ni ti ci Kuoth kɛ ŋun rɛy duɔ̱ɔ̱r ɛmɛ kä ci duɔ̱ɔ̱r cɛ bi li̱w. Kiɛ dɔ̱ŋ dee duɔ̱ɔ̱r yɛn dee yakä ti kɛn thi̱n. Nyɛ ta̱a̱ ti gaat Nuäär ti ti kɛ jɛ. Ɛn ɣöö ci duɔ̱ɔ̱r ca bi yakä ti kɛn thi̱n. Kɛn bär planikiɛn kɛ ti. Ɛ kɛn a ti kɛ Gambɛl a kua jak kɛ bɛ ti kɛ mal. Mi wee ti kɛ mal bɛ lat kumɛ bä kɛ lɛt. Mu lat kumɛ mu kɛn a lɛt bɛ kɔl ti politician mi di̱i̱t mi ba näk. Kä Nuääri. Kɛn diaal la tuɔɔk ti te rɛy Nuääri te diaal la ka lat kɛ nyam ci kɛn ram la bi raar bɛ yɛ jiök. Inɛ mɛni tuɔɔk kɛ ŋot. Li yɛn a liŋ ni jɛ piny yɛn a dhɔn ni jɛ. La gatdun kɛ la bee bɛ yɛ bi jiök ni mɛ bɛ tuɔɔk. But ciɛ na liŋ. Yɛn la rɔ kɛ a ka̱ny ni kɛn ji̱ raar. Ala lia̱a̱ Nuäär kä ca mi thil luɔt. La ɣöö kɔn te ŋa lɛl kɛn ŋam nuam baŋ ti thil ti bi kɛn a nuŋ thi̱n. Kɔn yɛ bɛr ni mi ci kɛn demonstration ci kɛn ɣä lɛl kä raar gua̱a̱m ni. Lat kɛn ɣä kɔn dhɔm kɛ mɛn kɔ. Kä nak kɛn i̱ dee bi ni kä nak kɛ gaat tiɛni kä nak kɛn i̱ dit. Ala ti lät kɛn kɛ kä Nuäär ci kɛn ɣä ri̱n kɛ ala lat kɛn kɛ kɛ. Nuäär gua̱a̱m ni raar gua̱a̱ tɛn jɛn lec kɛn ala kɛn ti gɔ̱ kä wä ci kɛn bi luɔ̱ŋ ruac mɔ. Kä wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n diɛn gua̱a̱ ji̱ ram dan gɔny dunu min lat cuɔ̱cdu jɛn ji̱ ram dan ba rikdu ba ŋa̱c. But ji̱ ram dan ci ruac a tɛk kɛn tëë wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n mɛn i̱ tɛ jɛn ji̱ ram dan ba wi̱i̱du nuɔl ti diaal. Ɛnɔnɔ kɛn bɛrɛ kɛn tëë kɔ bi kɛn genocide bi kɛn alat. Bi kɛn Nuääri bi kɛn kɛ näk. Yeah, thank you. Kɛn Nuääri bi kɛn kɛ näk. Bi kɛn kɛ jɛ kä Pul Dɛŋ, bi kɛn kɛ jɛ kä Makɔt, bi kɛn kɛ jɛ kä Itɛŋ, bi kɛn kɛ jɛ kä ŋa̱t kä. Kɛn wi̱i̱ kɛ ŋa̱t kä la Itɛŋ ni, bi kɛn guɔth la bi kɛn kɛ jɛ thi̱n. Ba rɛy Gambɛla go̱r kɛn pɛl kɛn yɛ tɛ. Ca na nɛn tɛn it wänä kä i̱ cuey ni thɔŋ. Wun a ni thɛr mɛn ganɛ. Wun a jal guɔth ni tɛ nan rɛy Gambɛla. Ma dan ci mal. Ci yɛn dholi ti tiɛn kɔn ala gat ti tiɛn kɔn ti la wä jal thɛr mɛn ganɛ. Na mi ce̱tkɛ jɛ na mɛ jiɛk ɛ cɛ gua cua wä thon guɔth tɔ. Ɛ cäŋ bi bia tekɛ päth bä kɛl. Pɛl kɛn i̱ yɛ kɛ kɛn Nuääri kɛn i̱ la wi̱diɛn la ruɔ̱c ɛ Nuääri bä cäŋ nak kɛn kɛ i̱ ci kɛn a lɔ gɔny. Kɛ ti nak kɛ South Sudan ci kɛn gɔny ka raar ŋuɔn ka raar ci kɛn gɔny. Ala kuɔn tɛr cɛ na dhɔl la naŋ Nuääri ci kɛn a dhɔl wurudɛ. Ca jek la yɛn i̱ ci gɔny thilɛ mi gɔny yɛn thilɛ mi lat yɛn. Cia gɔny. Di bɛr di kɛn ɔ lat Nuääri ka raar thil mi gɔny kɛn thil mi lat kɛn international community. I̱ ti gɔɔ nak kɛn ka raar guɔmi. Gaat kiɛn ti kɔn dee mɛŋ na thar kuam ni kä kɛm. Ti kualɛ bi nɛk kɛ ɣöö dɔ̱ŋ ti kɛ ci kɛn na bi nɛk. Ti kɛn ɔ lat ni ɣöö ti kɛ gaat kiɛn wa ka nɛk ku kɛn ci dunia ni demonstration ci kɛ lɛl demonstration kui̱ gaat kiɛn. Wuni yɛn yɛ lat kumɛ Gambɛl tɛl ana ruac ca lo̱ŋ ɣä dɔ̱ŋ lät yɛn. Ba lät kumɛ kɛl ba näk a gɔaa kɛ gɔl gɔaa kɛ cie manä gɔaa kɛ lat a lät kɛ kui̱ gan kɛ kɔr ma gat kɛ. Gɔaa kɛ jɛ cɛ jiɛk nɔ dɔ̱ŋ kiɛ kɛ dɛr gat kɛ dɛr kɔr. But bɛr kɛn kiɛ kɛ pɛl kɛn yɛ bi na mal ba yɛ lät kumɛ di̱i̱t ba näk ci kɛn lat ruac mɛ. Mi ce̱tkɛ jɛn ɛmɔ cɛ bɛt.